Dzień dobry. Po raz kolejny dzień dobry z mojego Volvo. Już się nawet nie przybieram, dzisiaj nagrywam kilka filmów. A w dzisiejszym filmie mój szybki sposób na suche powietrze w ciężarówce. Mamy zimę, wszystkie europejskie ciężarówki 100% są wyposażone w niezależny system ogrzewania. Webasto przeważnie to jest, tak już popularnie jest to zwane przez nas Webasto, niektórzy mówią Devasto. Nazwa ta pochodzi od nazwy marki Webasto, produkującej właśnie takie ogrzewania, ale minus takiego ogrzewania jest taki, że powietrze w ciężarówce, w kabinie jest potwornie suche i o ile w ciągu dnia, no to człowiek tam sobie co chwilkę się coś napije, to no, da się żyć. Tak w nocy, gdy człowiek się budzi czasami w nocy z takim wysuszonym językiem, wyschnięty po prostu na wiór, że aż ciężko jest nim ruszyć, usta takie wyschnięte, gardło takie, wiecie, no na pewno znacie to uczucie, gdy budzicie się rano w ciężarówce, chodziło w Webasto całą noc i człowiek jest tak strasznie wysuszony od środka, że gdy pije, to potrzebuje pić i pić, żeby to takie skóra na języku, która jest jak papier, żeby się napić, żeby się nawilżyć chociaż trochę. Więc ja wam pokażę, jaki mam sposób na to swoje powietrze, na to, żeby je troszeczkę nawilżyć, żeby dobrze spać i żeby właśnie nie budzić się z takim językiem. Więc sposób jest bardzo łatwy, bardzo prosty, bo jest robiony, wiecie, na szybko, więc jak to bywa w takich sposobach, prowizorkach, już chciałam sobie kupić taką gąbkę kulistą, żeby to było ładne i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście prowizorka trzyma się najdłużej, więc po prostu wzięłam zwykłą miseczkę, nalałam do niej wody i nalewam po prostu do niej wody. Tak powiedziałabym 4/5 wysokości. Do tego, proszę Państwa, mam olejek kupiony na Allegro, olejek za kilka złotych do sauny. To jest koncentrat zapachowy zawierający naturalny olejek eteryczny, działa odświeżająco, uprzyjemniając pobyt w saunie. Także taki olejek w różnych rozmiarach kupicie bez problemu na Allegro. Olejek do sauny, tak przeczytałam. Ja mam akurat zapach Tutti Frutti, który ma zapach takiej gumy balonowej. To jest taki zapach, jak mają mydła na Orlenie, to takie pianki, wiecie? Wiecie, o czym mówię. I ja sobie dolewam trochę tego olejku. Woda się staje przez to mętna. I do tego wkładam gąbkę. Gąbkę wkładam do tego przez to, że przez noc cała miseczka mi nie wyparuje przez noc i gdy jeżdżę, to ta woda mi się wylewała, a dzięki temu, gdy wkłożę sobie gąbkę do tej wody, gąbka naciąga i zapobiega powstawaniu fal w tej mojej miseczce. No i co? No i dzięki temu mi się nic nie wylewa w czasie jazdy, a na powietrze cały czas jest nawilżane. Także ja to stawiam sobie tutaj, tak naprawdę po tamtej stronie kamera będzie mi tu złapać, bo tutaj tak mam wylot powietrza Webasto, ciepłego powietrza mam przy tamtym fotelu i przy tym fotelu każdy model ciężarówki ma w innym miejscu wylot. Volvo jest akurat tutaj i tutaj, także ja sobie stawiam zawsze przy tamtym wylocie powietrza, także powietrze sobie leci prosto na tą wodę, także w całej kabinie bardzo mi ładnie pachnie. Tutti frutti. No i powietrze jest dużo bardziej zdatne do oddychania w nocy. Także w szybki sposób tak naprawdę można by było wziąć nawet butelkę po wodzie i obciąć sobie tutaj i włożyć sobie w taki uchwyt, który gdzieś tam jest może przy Webaście. Tak, Volvo jest uchwyt przy Webaście na butelkę. To by też może zdawało trochę egzamin, ale chciałam coś o większej powierzchni parowania, żeby jak najwięcej tego parowało. No zawsze jest też oczywiście dobre namoczyć sobie ręcznik i powiesić gdzieś tam. Ja tak dawniej robiłam, ale wydaje mi się, że to lepiej zdaje egzamin niż ręcznik, a dodatkowo ładnie pachnie, także nie muszę żadnych już zapachów dawać do ciężarówki. No, świadkowie Jehowy chodzą po parkingu. Już mi chcieli coś pokazywać na laptopie i chcieli mi dawać lektury i tak dalej, i tak dalej. Już nie chodzi o to, jakiego wyznania ja jestem, ale o to po prostu, że oni się tak uważają za lepszych i odcinają kompletnie od świata. I no dobra, to jest inny temat.
Ale wiedzcie, wy, którzy nie jesteście w transporcie, że gdy stoicie na pauzie w Europie, szczególnie w Niemcy, Austria, to jest bardzo prawdopodobne, że przyjdzie do was jakaś para świadków Jehowy głoszącą dobrą nowinę i rozdającą słodycze na przykład, czasopisma i takie tam różne. No dobra, także jeżeli macie suche powietrze, to jest fajny sposób. Tylko od razu weźcie sobie tą miseczkę na stratę, bo robi się w niej osad, który jest bardzo później ciężko zmyć. Ja tego oczywiście codziennie nie myję, a ten olejek, który dodaję, sprawia, że dodatkowo ta woda staje się taka troszeczkę żółtawa i robi się ten osad taki lekko żółtawy, ale sposób zawalisty, tani i tak dalej i się nie trzeba używać złe zapachu do auta. A zapachy takie są dostępne na Allegro przeróżne. Kupiłam sobie dużo tych zapachów typu czekolada, typu zioła, typu, nie wiem, północna noc, arktyczna noc, cokolwiek, nie? Tam są przeróżne zapachy, jedne są fajniejsze, drugie są mniej fajne, ale jest dużo rzeczy do wybrania. Także tak ja się bronię przed suchym powietrzem w kabinie. I dziękuję wam za uwagę i powodzenia. Grzeje, woda paruje, a olejek pachnie. Na ile mi starcza taka pełna miska wody? Miseczka wody, powiedzmy. 2 dni maksymalnie, po 2 dniach jest całkowicie wyschnięta. Pusto, sucha pustynia.